room pasni barawo hai hinegi saw borok khoroksani bising tise sangsara sumsok hapayo bini asumsokni bagino aborok mathai abo ongma baino beba borok mathai baino tamni hinke bebang borok sumsok thanke sangsara asuk sumsok bai kuplung khei tongo o sangsara khoroksapno kaham krike Hapino kaitor chungno belai hamjago bini kosol khai chungno takmani ba khum borok no sumsok ni yak phiok ni ba ge sobrai kaitor borok ni ase ni chungno johon tini sulawo hai ni so tamni hunba kaitor sungsano asuk hamjakmani ba ge bini songdri sajla Norohorka bini asajal no poito khainai borokbo komoriai mathang jakplai manatei ke kaitor bonorohorka kaitor chungno asuk no hamjago abo sungsani o hamjakmung shepno kodor pajohon chor charni unisho haini shawa bo chungno sekang hamjak rakha Belai wana masingsa min hamjak kaitor asakano hamjago bo sumsok ya phano kathar phano sakno sumsok khlai naka second Corinth pasni ekususum porikino kaitor asakano chungno hamjago bini jo to hamjak mun chungno ri rekha abni bagai jine hai jorawo norok ni thanewo ang kai jini kok thai sanani chungno tini hona bo hamjak mau tongna nek chung sangsale chungna blai nai thoke tatal banji khlai chungno phunugo 어성산이 바박 무좀마로 아보 가이드니 아파 가이드니 함작만이 신 학살 파야 아버니 바가이 정 원숙 타이 동어 진이 랑마오 정 삽니 함작마오 동나이 땀님 깐게 따복니 줘라고 금방 마보록 가이드니 기비 카나이도 성산은 함작국나이 방고 성산이 만의 큰의 성산이 나이턱 녹턱 성산이 증서사 너 함작의 방어 가이드는 함작이야 아무니 바기노 가이드니 너고 탕게 정 북사 버카클라이 파이 가이드니 아무 탕작몽 가이드니 함작몽 진이 타니고 그래 응이 정 진이 랑모 동의동 아버님 바기노 파조헌 눈이 보느라 하행쇼 너라고 어성산하다 함작디 또 어성산이 뭉사나 파나다 함작이쇼 능 성산하 함작게 가이드니 함작만 닌 타내고 그러이 행쇼 지니 하이 저라고 능 니니 버카월 정디 능 삼니 함작 마우동 능 성산하 함작게 가이드나 함작이 뭐야 능 가이드나 함작게 성산하 함작이 뭐야 닌 타내고 가사 지는 종이만 능 삼나 함작 가이드나 함작고 하야게는 성산하 함작만 능 성산하다 함작이 정나이 나게 가이드나다 함작이 정나이 디니는 정디 가이돌레 비니 함작무 정은 베바 우리르카 지니 버롱 닐랑마 정자 지니 무충 때이 카냐니 무충고 하파나 정 원숙 타이동거 가이드니 함작마
bini sal brumni amatang jakni jini bakawo jini langmawo tongani tamni bagki borokni langma engka bara sase ayukni bara sabo saiman te sajase tongi tangani borok hasaga phaigenge saja jotna matri Hebrew noini sata cho hai ni so wasle joto borok matri nya awni bagino nang kathang tongsani nini kai to subrayu no nini bakhabai rungdi kai tuni a hamjak mawo nang tongdi kai tuni a khairok ma nin langmawo tonani nang mathang jak no khatangdi namni bagingke jeng osungsaro srapchani bagai jopai tini hai jorawo nang sabno nini bakawo nini langmawo nang hamjak marana tini no nung tamyengke khana misal nini bagai yabo ngiman nang sabni hamjak mawo tongnai haike nang sabna hamjak nai tini no nung chongbi kai tuni hamjak mawo tongnai nake nang sungsan hamjak mawo kai tuni hamjak man khanono mo thangnai sungsani hamjak man khanono sokomor nang mo thangjang mong man mo jungke kai tuni hamjak man ibiba adam iden thablungo sumchok khlaima hai tabuk budanang haino hai sumchok khlai tongko Jepurwo ibibai adam sumchok khlakya brongni langmao thøila manani changkha satok tekto dukhu kosto bial bipod birman brok manani changkha tamne bugike kahitin kok normal bagi amuni bagino changmotini satok tekto dukhu kosto bial bipod birman ba kheicheng tomi ma tomo hapano kaitol belai hamjaba nang tini no wan sugde nang u ibiba adam sumsok khai ma khai tabuk budan sumsok khai tongko tini nini langmawo tabuk no jora nini langmawo tabuk no bekha chongnani jora nini bagi tei jora tongla kai tini hamjak mano yachagai Bokha kepel sugoi subrayung kai tuni thaniwa phaidi kai tor bai molbrum tong bang nen khatung amni bangke chung boro ahayong srapsan bang dai jini langma wo chung kai tor bai khlai chung sa kai tor bai khlai halo krung lai tongani nagan ang ahayong no osungsan no yakri thangman yablo kaitunu bukhabai kaitunu bukhabai shuri kaitunu bukhabai ring nini sumchok no goshi de mathang jak mong no nini langmao no tong kaito min hamjak mano nini langmao supungui rir phaina nini langmao khaksangma tubui phaina apun tei wana nini nangla tamni bogike kaito nini bagui tong kaito nono tebo amerika